Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Mam do was roztumili niespodzianka. Jak widzicie, to jest ta moja niespodzianka. To jest, wiecie, taka moja bytlijka, którą ja robię. I to jest kuli tego, że wam chciała pokazać, co ja robiła, jako mnie nie było na tym YouTubie ostatnio. No toż wiecie teraz, co ja robiła, że jeszcze takie coś tu złonaczyła. I wiecie, to jest taka moja bytlijka, którą ja robię już od 20 lat, albo tam więcej niż 20 lat. I tak ona tak pierw taką mało była, potem rosła, no i tak urosła, no a że taką trochę większą się zrobiła, to już wiecie. No to już teraz wiecie też, co też tako psycholożka robi po godzinach, nie? No i także chcę pomyślała, że z kuli tego, że zaroski będą święta i że je ta bytlijka, to nie będzie tak wiele o tej psychologii i no tak trochę i o tej bytlijce też. No bo na cóż to takie coś, nie? Ktoś by mógł powiedzieć, no dziołcha, na co ci to takie pieroństwo robić, nie? No toż patrzcie, są takie dwie rzeczy psychologiczne, z czego fajnie takie coś mieć. Pierwsza rzecz to je tako roztomili, że taką bytlijka to nos poradzi tak choby zjednoczyć. Bo u mnie to je tak, że tu w tym domu, ka je ta bytlijka, to je zowdy wilija i są święta. No i u mnie to jest tak, że my wszyscy po tej wilije tu przyłażymy do tej bytlijki, tu se siadomy i tu se śpiewamy kolędy i se godomy. No i wszyscy my są razem i jest fajnie. I to jest taka tradycja, że wszyscy tu już wiemy zowdy, że to będzie ta bytlijka, że tu sobie będziemy siedzieć, te kolędy śpiewać. I to jest fajna rzecz, że zowdy wszystko, całko familia tu tam przyjdzie i będziemy się tam siedzieć i będziemy razem. I to jest jedno taką psychologiczną rzecz, co jest ważne. I można wy też se tam roztumili, poradzicie zrobić takie co, albo jako bytlijka, albo jako tam choinka, albo co tam se złonaczycie i potem se siedniecie i będziecie razem. A drugą rzecz roztumili, taką więcej psychologiczną, to jest takie coś, że ona jest taką, bym powiedziała, trochę ta bytlijka terapeutyczna choby. A o co się rozchodzi? Bo patrzcie, przed tymi świętami to jest wiele roboty, nie? My są zalotani, tam nie wiadomo kajterynce wrazić, a to jeszcze ryby zrobić, a to tam moczka zrobić, piernik, a jeszcze sprzątać i co innego. No i tak lotomy i tak nie wiemy, co to pierw robić. I w taką bytlijka to jest coś takiego, co se idzie roztomili. Na chwilę siednąć, na chwilę dychnąć, trochę się zastanowić też, co też robimy i czy to jest tak ważne doprawdy, co by tak lotać, a można są ważniejsze rzeczy. No i też tak se idzie chwilka dychnąć i choby się tak znosić tak trochę w takim innym świecie, nie? No i to jest taką terapeutyczną bytlijka i tu też tak przyłaża, czasami nie i tam se siedna i na chwilę se dychna i zaroski to je lepiej. No i też wam chcę powiedzieć, że to jest ważna rzecz, żeby my we te święta tak se poradzili, trochę dychnąć, tak się zastanowić nad tym, czy to doprawdy jest takie ważne, co by ta ryba była i te tam jedzenie i roztumaj te inne rzeczy, czy też co by my mieli trochę radości i trochę se tak mieli odpoczynku i byli my fajnie razem. No toż i notela i co? Chciała wam życzyć wesołych świąt, no bo roztomili. Na przyszły tydzień, we niedziela, to już są święta. No i nie będzie z kuli tego odcinka, no bo ja też sam se chcę dychnąć. No toż chcę wam życzyć wesołych świąt, zdrowia, to jest pierwsza rzecz, pokoju i takiego też spokoju. Co byście sobie tak poradzili, richtig we te święta odpocząć, richtig być razem i co by było wam fajnie i co byście sobie wiedzieli, że richtig macie radość z tego, że te święta są. No toż myślę, że tela pożegnamy się. No i do zobaczenia zaś. Pyrsk.